Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ad nkemmel toujours deg le surnaturel. Tadyant-agi-ni teḍra-d leǧwahi n At Ɛebbas-agi, Lburǧ, neɣ anida i d-ḥekkun lɣaci. Yella yiwen umɣar dinna, deg taddart-nni meqqret, taddart, wellah ma cfiɣ amek i tt-id-sitin akkenni, taddart tameqqrant lḥaṣun. Inek yella yiwen dinna d amɣar, d afellaḥ, inek ikess akkenni lmal, mi yebla-t meskin Rebbi, inek isess, d lɛebd isessen, toujours yettawi tissit yis-s, mačči ɛin akka yettawin akka, bien sûr, tura, zik ččaččar les bidons, neɣ ad yeččar ayeddid akka-gini, ad ikess lmal ad isess, akka i ixeddem umexluq-agi-ni. Alammi d yiwet tikkelt, llan kra lḥeǧǧaǧ ɣur-sen. Lmum lḥiǧ, llan kra n yemɣaren ruḥen ad d-ḥuǧǧen. Ḥuǧǧen-d yemɣaren-nni, uɣalen. Asmi d-uɣalen, ufan-d winna ddaw tzemmurt isess, comme d'habitude. Inek ɣlin fell-as, ur s-ǧǧin ara. Amek? Nnan-as, neẓra-k tdewreḍ yid-neɣ Lkaɛba. Ma tḥuǧǧeḍ-d yid-neɣ, teẓliḍ gar-aneɣ lɛid. Yenna-yas, ndukkel-d akkenni à l'aéroport, dagini deg Lezzayer, deg l'aéroport. Yenna-yas, nufa-k-id nerfa, dqiqa, yenna-yas, ayza bac ad tuɣaleḍ ar tidi-k dagi, ad tesweḍ tissit. Ad ken-ihdu Rebbi, yenna-yas, ur d-ḥuǧǧeɣ yid-wen kra n wass, ur ddiɣ yid-wen, deg ubrid-iw kunwi deg ubrid-nwen. Yenna-yas, leɛmer i ddiɣ yid-wen ar Lkaɛba-agi, seqsit at taddart, ur ḥerkeɣ ara dagi. Nutni cclef netta ḥerk. Après ruḥen ar yiwen d amusnaw akken yessen, ala-s ttmaṣer, ttmaṣer. Ḥkan tadyant-agi, ini-as d ṣṣeḥ amexluq-agi. Ɣas ur yeddi wara yid-wen dagi yeqqim. Amexluq-agi yella kra i yexdem deg lḥayat-is d lɛali-t, iḥuǧǧ-d s ṣṣeḥ yid-wen. Mi llamen d agla-s i d-iḥuǧǧen gar-awen. I sen-d-ispliki ccix-nni. Après, mi sen-d-yenna akken ccix-nni, d nutni qqaren-as, ad d-iniḍ tura d ccix-nni. Sɛedda ccix-nni akken i yeɛli. Netta meskin, talmu leḥwayeǧ-nni ixeddem yettsenyi, ur yeẓri wara. Ay ziɣ keččini, ini-as balak ma d lḥaǧa-nni, yeḥka-yasen tadyant, ini-as, comme netta d ameksa lmal, yesɛa yiwen izimer akkenni yewweḍ-d akka i lɛid, ur t-izli wara win yesɛa d acu ara yezlu. Comme izimer-nni iḥemmel-it mliḥ, ansi yekka t-iṭṭfa. D win akk i le préféré seg-s i yesɛa daxel lmal-nni-ines. Ass-nni qrib lɛid, azekka-nni i d lɛid yettwizli. Yexdem akka mi d-yuɣal deg tyessawt ɛni, ini-as ikcem-iyi ar yiwen uxxam akkenni. Belli ur tekkes ar tura. Axxam-nni, ay aziɣ, d yiwet d taberranit i yekkren dinna, yemmut wergaz-is, tesɛa dderya-s d tamecṭuḥt, ulac, bien sûr, d taẓawalit, ur tzellu wara lɛid, ur tesɛi wara kra tɛeggeḍ. Ass-nni, tenna-yas, truḥ tmeṭṭut-nni, ad s-d-terr ixef-nni, yenna-yas, ma tesɛiḍ lɛid neɣ ur tesɛiḍ ara? Tenna-yas, ur sɛiɣ ara. Yenna-yas, ihi, atan d lmektub. Leɛmer i iɛawed abrid, sagi ara d-truḥ. Tenna-yas, xaṭi, xaṭi. Yenna-yas, jmeɛ liman-is ad teẓluḍ. Ɣer lɛibad n zik amek mexluq. Yenna-yas, ẓer kan ma sɛan wam tizlun, ad ruḥen kan tezla. Yenna-yas, ulac-it. Iruḥ-d azekka-nni lɛid, yezla-yas ixef-nni. Pourtant ɛziz mliḥ ixef-nni ɣur-s, kra i tḥawet ad as-d-terr kra i yul. Yenna-yas, balak d annect-agi ihi. As-d-yuɣal ccix-nni, yenna-yas, ihi d annect-agi i yexdem akkagini, i s-id-iḥuǧǧ gar-awen. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit, ɣer tufat.